Stop penggunaan tisu untuk menghentikan mimisan. Karena tisu itu justru akan menarik darah lebih banyak. Dan kondisi ini seringkali malah membuat perdarahannya tidak berhenti. Tata cara yang paling tepat adalah dengan menekan sumber perdarahan. Tata cara untuk menekan sumber perdarahan dengan cara menjepit cuping hidung seperti yang saya lakukan selama minimal 3 menit. Kondisi ini dapat menekan pembuluh darah sebagai sumber perdarahan dan menghentikan perdarahan secara cepat. Jangan lupa jepit cuping hidung, kemudian posisikan kepala menunduk. Jangan dicepit bagian atas, sini, ataupun bahkan di sini. Oke, jadi ngerti kan untuk tata cara menghentikan mimisan? Nafas dari mulut apakah udah perlu dilakukan tindakan operasi? Jadi gini, pada anak-anak itu masih ada proses untuk pertumbuhan. Apabila nafasnya dari rongga mulut terus-menerus, tidak secara normal dari rongga hidung, nanti ada perubahan wajah yang cukup signifikan, yang kita sebut dengan adenoid face. Ada juga yang lebih memanjang rahangnya ke depan. Nah, hal tersebut untuk kompensasi tubuh diakibatkan karena kekurangan oksigen. Jadi tubuh memposisikan diri untuk menampung oksigen lebih banyak dari rongga mulut karena dari rongga hidung berkurang akibat karena adenoid yang membesar. Jadi kalau memang nafas dari mulut yang terus-menerus, udah indikasi untuk dilakukan tindakan operasi. Harap dipertimbangkan ya. Tanpa kalian sadari, itu adalah salah satu penyebab tersering dari pilek alergi. Iya benar, debu di kipas angin. Itu hal yang paling sering dilewatkan pada penderita pilek alergi sehingga memicu kekambuhan yang terus-menerus. Idealnya paling nggak dibersihin sekitar seminggu sekali, ya paling nggak 2 minggu sekali udah harus sering-sering dibersihin. Karena selain itu isinya debu, ada juga yang kita sebut dengan dust mite. Itu adalah kutu debu yang kecil secara mikroskopik yang sering banget memicu alergi. Selama pasien tersebut sensitif banget terhadap debu, tentu aja ini sebagai pemicu yang paling dominan. Tapi tenang aja, ini hanya berlaku untuk pasien-pasien dengan keluhan pilek alergi aja. Buat yang nggak punya pilek alergi, tetap harus dibersihin juga. Masa sih kipas angin kayak gitu dibiarin, kan jorok banget. Batuk saat mengorek telinga. Ada yang pernah ngerasain? Jadi di dalam telinga itu ada banyak saraf. Salah satunya adalah saraf vagus, yaitu saraf nomor 10. Saraf ini mempersarafi tubuh kita yang tidak dipengaruhi otak kita secara sadar, seperti detak jantung, pencernaan, refleks menelan, dan salah satunya adalah refleks batuk. Nah, saraf ini karena ada di dalam telinga, kalau misalkan kita picu menggunakan cotton bud atau dikorek menggunakan apapun, terkadang akan memicu respon batuk. Nah, itulah kenapa kalau misalkan kita mengorek telinga, menimbulkan respon batuk. Dan ada lagi nih, kadang respon yang sangat nyaman pada saat dikorek telinga. Masalahnya ini bisa menjadi bahaya karena kalau misalkan kita sering mengorek telinga akan merubah pH di dalam telinga dan dapat memicu peradangan di telinga bahkan jamur.